Kembali lagi di BurungAbayChannel, teman-teman. Aku udah bawa milet, terus dicampur sama canary seed dan dicampur juga sama pur 511, teman-teman. Aku bakalan ngasih makan ke dalam aviary sederhana, teman-teman. Teman-teman, kita kesini deh ke bawah. Nah, di sini tuh separoh. Terus di atas separoh, teman-teman. Di atas itu harus ada juga, karena ada burung yang emang tidak bisa atau nggak biasa ke bawah, jadi harus di atas kayak gitu. Ini, teman-teman. Nah, maksudnya di atas tuh di sini, teman-teman. Kita tuh harus ada di atas juga dikasih makanannya, karena ada burung yang emang nggak biasa ke bawah, jadi pengennya di atas di sini makannya kayak gitu. Begitu, teman-teman. Ya,